Mabie ku pu kekayu ing mayap a oras at masaya at magrasyang Pasku kekatamu ngan. Andiyan pa pung sasabian ku kekayu, masaya at magrasyang Pasku, kambe na niti atin mu rin ing lungkut, pauli na ning milyari karening kapatad tamu, lalung-lalu na king Surigao. Pauli na niting dinatang a bagyu, ing Bagyung Odette. Dapot, busal na niting mengapalyari, abe tala mu naman king kekatang panalangin, kayabe tala king kekatang kayadwanan king Apung Ginu. Na sana busal na ning miras karela, kaniting panaun na ning Pasku, ing Apung Ginu lalu nang pakit ing kayang lugud at ing kayang pamanantabe karela. E wari pu, iyan naman ing buri nang sabian ning Pasku. Ing Dios, king pangabait na ning kayang Anak i Jesus, inabayan na katamu, at kapilan man e tana magdili-dili. O ining sangkan nung bakit banwa-banwa, pagsadyan tayang mitmung tula, iting kapiesta na ning pangabait na ning Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo. Mananu na sanang iting kekatamung kapagmasusyan kaniting Pasku, pangabait na ning Apung Ginu, lalu nang palalaman ing kekatang pamangilala na atyu busal tamu. At kekatamu siguru, lalung-lalu na keti king kekatang arkidiosesis, e tamu dinasan ing anti kaniting kapagsubukan ngening Kapaskuan. Nya siguru masanting, ing tula at saya kekatang daranasan, idake tamu karetang kapatad tamu ngeni na mangailangan pamanantabe na ning Apung Ginu. Paramdam tamu na busal na ning milyari karela at ing Dios a mamantabe karela. At yan paramdam tamu kapamilatan na muna ning kekatamung panalangin. Aldo-aldo pu abe talang panalangin, para bang kanita alampasan da ing nanumang peyatan at kapagsubukan a salukuyan dang daranasan. Kadwa, nung atin ta pung adake pera, para bang kanita agastus king karelang pamangailangan, malyari tamu pung padala kapamilatan na ning kekatamung Social Action Center keti king Pampanga, ing SACOP. Yan namu pu yang magpadala, bang kanita, nanu man ing kekatang kasaupan, padala kareting kekatang kapatad. Tutu pin ing diwa na ning Pasku, ing kekatang paramdam. At ing Apung Ginu, lalung-lalu na potang mipanantabe tamu, potang misaup-saup tamu, lalung-lalu na potang ating mangailangan, at atyu la king karelang balamu daranasan a kapagsubukan. Mananu na sanang iting Pasku, lalu nang palalaman ing kekatang kapagnasan, abe-abe maglakbe, ban ipasyag ing mayap a balita, nanu man ing sitwasyun a kekatamung daranasan. At bendisyunan na kayu pu ning Apung Ginu, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasibayu pu, Merry Christmas kekatamu ngan.